Կը շարունակենք Վանայ Ձայն-էն մեր հաղորդումը, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Օրը հինգշաբթի է, մեզի միացաւ լայֆ քոչ Յասմիկ Դանիէլը։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, Հուրի, ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ, փառք Աստուծոյ։ Ես տակաւին կը փորձեմ կոր շեր ընել, բայց կարծեմ ինտերնետը այսօր տկար է։ Այսօր տկար է, ունինք, ամէն օր հարց ունինք ինտերնետի, փորձէ անգամ եւս, եղա՞ւ հիմա։ Այո։ Շատ լաւ։ Մեր այսօրուան նիւթը շատ հետաքրքրական է։ Գիտես ինչու կը սիրեմ մեր այս բաժինը, Բարեւ յայտագրի այս բաժինը շատ կը սիրեմ, որովհետեւ յաճախ մեր քննարկումներու ընթացքին թեմա մը կու գայ, այսպէս կանցնի եւ կ'ըսենք, որ ասոր մասին պէտք է խօսինք եւ անպայման յաջորդող շաբաթներուն այդ նիւթը կը ներկայացնենք։ Ռութինն ալ այդ նիւթերէն մէկն էր, որ մենք, այսինքն, այլապէս կը խօսէինք տարբեր նիւթերու մասին, յանկարծ այդ զրոյցի ընթացքին ի յայտ եկաւ, որ ռութինը ինչ մեծ ազդեցութիւն ունի։ Եւ այսօրուան յատկացուցինք ռութինը։ Հիմա փորձեցինք հայերէնով ռութինի իմաստը բացատրեմ, իմաստը, որ ճիշդ բառը չեմ գիտեր, եթէ հայերէնով ունինք կամ ոչ։ Ռութինը, սիրելիներ, այն ինչ որ առօրեայ դրութեամբ նոյն ձեւով կը կատարենք, ատի կը դառնայ ռութին։ Ըլլայ գործ, ըլլայ տնային պարտականութիւն, ըլլայ յարաբերութիւններու մէջ, ըլլայ կեանքի ընթացք, երբ որ նոյն բաները կ'ընենք, այդոնք ժամանակի ընթացքին կը դառնան սովորական, կը դառնան ռութին։ Այո։ Հիմնական բացատրութիւնը ես փորձեցի, հիմա դուն քու իբրեւ մասնագէտի ակնոցով, դուն պիտի բացատրես մեզի ռութին ինչ կը նշանակէ նախ ամէն բանէ առաջ։ Ռութին, Հուրի, ինչպէս որ բացատրեցիր, ճիշդ բացատրութիւնն է, այսինքն բան մը, որ մենք օրական, օրական, օրական կը կատարենք։ Նոյն ձեւով, սիստեմատիկ նոյն ձեւով, այո։ Այո, դիսցիպլինի դրած կ'ըլլանք, կ'ըսենք թէ, եւ ատիկա կը դառնայ այլեւս միօրինակ, սովորական, եւ ինչպէս որ ըսիր, մեր առօրեայ կեանքի մէջ, այսինքն մեր ընտանեկան յարաբերութիւնները, բարեկամական յարաբերութիւնները, գործատեղը, մեր անձնական, ըսենք թէ, պարտականութիւնները, ասոնք բոլորը կը դառնան, որ մենք ռութին մը ունինք։ Հիմա հոս հետաքրքրական հարցում մը կայ, գիտես, անգլերէնով կ'ըսենք routine kills, այսինքն ռութինը մէկու մը կրնայ մեռցնել։ Մեռցնել։ Ի՞նչ կը կարծես, Հուրի, ռութինը, դուն համամիտ ես, որ ռութինը կը մեռցնէ՞։ Եթէ արտօնես, ամէն ինչ մարդ արարածը ինքզինքին եթէ արտօնէ, կրնայ տարուիլ։ Այո, ես կը հաւատամ, որ ռութինը յարաբերութիւններ կը քանդէ, բարոյականդ կը նուազեցնէ, բարոյականէդ կ'իյնայ այլեւս, կեանքի հանդէպ յոյսդ, հաւատքդ կրնաս կորսնցնել, բայց մարդ արարածը ինք ներքուստ այդ ուժը պիտի ունենայ այդ բոլորէն դուրս գալու եւ պիտի չսպասէ, որ մէկը իրեն օգնէ, ասի կեանքի փորձառութենէն սորված եմ։ Այո, այո։ Բայց այլապես, այո, կրնայ, շատ վատ է ռութինը, շատ վատ բան է։ Այո։ Հիմա երկու անկիւնները պիտի դիտենք նիւթի մը, շատ կարեւոր է միշտ տարբեր տեսակէտներ ունենանք։ Ռութինը նախ երեւակայենք, որ պահ մը բոլորս, սիրելիներ, որ մենք մեր կեանքի մէջ ըսենք թէ ռութին չկայ։ Այսինքն առաւօտուն ասին ժամուն պէտք է արթննամ, ասին ժամուն գործի պիտի գամ, պարտականութիւններս ունիմ, ժողովներս ունիմ, գործերս ունիմ, ընելիքներս ունիմ, զաւակս դպրոցէն պիտի բերեմ, ասոնք ռութին բաներ են։ Եթէ մենք ռութին չունենանք, դիսցիպլին չենք ունենար մեր կեանքին մէջ։ Ուրեմն ռութինը իրականութեան մէջ շատ կարեւոր, կ'օգնէ մեզի, որ մենք մեր օրուան ընթացքին ըլլանք արդիւնաբեր, այսինքն արդիւնաբեր օր մը ունենանք։ Այսինքն, օրինակ, ըսեմ, երեւակայէ, օրինակ, մարզական մը, որ, ըսենք, մրցումի պիտի մասնակցի, երեւակայէ, որ մարզիկ մը, երեւակայէ, որ ռութին չունենայ, որ առտու 5-ին պէտք է արթննայ, գիտես, յատուկ նախաճաշ ունի, ասքան պէտք է վազէ, աս ժամուն պիտի գայ։ Ասոնք բոլորը կ'օգնեն իրեն, որ ինքը վերջաւորութեան լաւ վազէ կամ, ըսենք թէ, իր աշխատանքը լաւ ըլլայ։ Ուրեմն նոյնն ա մենք ենք, եթէ մենք մեր կեանքը ռութինի դրած չենք, այսինքն առտու պիտի արթննամ, ուտելիքս եթէ ռութինի մէջ չէ, ժամով չեմ ուտեր, աջէն ձախէն ինչ որ ելլէ դիմացս կ'ուտեմ, եթէ քնանալս ռութինի մէջ չէ, բնականաբար լաւ պիտի չի քնանամ, եթէ իմ ժամանակս ռութինի մէջ չէ, որ ինչպէս պիտի տրամադրեմ ընտանիքիս, գործիս, կամ ըսենք թէ իմ անձնական հոբիներուս, ասոնք բոլորը արգելք կը դառնան, որ ես այսպէս տակն ու վրայ կեանք մը ապրիմ։ Ուրեմն իրականութեան մէջ ռութինը մեզի համար շատ կարեւոր է, որ մեզի դնէ կաղապարի մը մէջ, բայց կաղապարին բանալին պէտք է իմ ձեռքս ըլլայ։ Ես պիտի հարցնեմ, որ քեզի կա՞ տեսակ ռութինի, թէ բոլորն ալ ռութին են, այսինքն լաւ, գիտես, հիմա կ'ըսենք, որ ասոր լաւ տեսակը նակաւը քոլեսթերոլի պարագային, լաւ նակա, վատ նակա, ռութինի պարագային կա՞ լաւը եւ վատը։ Ճիշդ ատ է։ Այսինքն լաւ բանը, որ ռութինը կարեւոր է, որ ես պէտք է ռութին ունենամ իմ կեանքիս մէջ, որպէսզի օրինաւոր ապրիմ, արդիւնքի հասնիմ, իմ նպատակներուս հասնիմ, առանց ռութինի չեմ կրնար հասնիլ, որովհետեւ քեոս կ'ըլլայ իմ կեանքս, տակն ու վրայ կ'ըլլայ։ Բայց ինչպէս որ ըսի, կարեւորը բանալին իմ ձեռքս պիտի ըլլայ, այսինքն ռութինը ինծի պիտի չղեկավարէ, քոնթրոլ պիտի չընէ, ես եմ, որ պիտի ղեկավարեմ, որ աս ռութինը պահեմ, որովհետեւ եթէ տեղ մը հասայ, որ վերջացաւ այլեւս autopilot mode, այսինքն վերջացաւ, ինքն իրեն ինչ որ կ'ընեմ կոր, կ'ընեմ կոր, տեղ մը պիտի գայ, որ այլեւս ես ոչ մէկ աւելորդ աշխատանք պիտի տանիմ, որպէսզի իմ կեանքիս մէջ փոփոխութիւն Աւելորդ ճիգ պիտի չթափեմ։ Չկայ, փոփոխութիւն մը բերեմ իմ կեանքիս մէջ, եւ մանաւանդ ասիկա վնաս կը հասցնէ բնականաբար սկսելու համար յարաբերութիւններու մէջ, երբ որ կը սկսի ամէն բան routine, routine, ամէն օր նոյնը, այսինքն միօրինակ կեանք կ'ապրիմ։ Հոս է, որ մենք պէտք է անդրադառնանք այդ բարակ պարանը, որ կայ, որ մենք պէտք է մեր կեանքի մէջ նորութիւն մը մէջտեղ բերենք, Մենք նոր պիտի բան ընենք, մը, ուրիշէն պիտի չսպասենք ատի։ Անշուշտ։ Այո, ասի շատ կարեւոր է, որ մենք պիտի ըլլանք ատիկա մէջտեղ բերող այդ գաղափարը, եւ անշուշտ իրագործենք ատիկա, որովհետեւ մենք միշտ շատ բաներ կ'ուզենք ընել, բայց չենք իրագործեր, որովհետեւ սիրտ չունենք։ Այո, գործնականին երբ որ գայ, կը կենանք, բայց մեծ-մեծ խօսիլը գիտենք, ամէնքնիս ալ։ Այո, մենք, կ'ըսեմ ես, շատ լաւ թէորիներ ունենք բոլորս ալ, բայց երբ որ կու գանք եւ ատոնք գետնի վրայ պիտի գործադրենք, արդէն հոն է, որ մենք մեր ռութինը, ժամանակ չունիմ, չեմ կրնար, չեմ հասնիր կոր, ասկայն ընելիք ունիմ, հոս է, որ կը սկսինք աս ռութինի մէջ, ռութինը մեզի կառավարելու, եւ ինքնաբերաբար մենք ոչ մէկ կոնտրոլ ունինք, որ օրս դասաւորեմ եւ վատ մէկ ժամը կամ կէս ժամը փոփոխութիւն մը մէջտեղ բերեմ։ Եկուր բաժնենք կէտերու, որպէս առանձին-առանձին անդրադառնանք, որովհետեւ գործի մէջ բան մըն է ռութինը, ընտանեկան կեանքի մէջ եւ յարաբերութիւններու մէջ կը տարբերի, կը տարբերի, իբրեւ արդիւնք կը տարբերի, որովհետեւ ինչ կրնայ ընել, ուր կրնայ հասցնել ռութինը։ Քանի գործով սկսանք, գործի մասին անդրադառնանք, գործի ռութինը կը կարծեմ, որ ամենաշատ common բան է, այսինքն ամենա բոլորիս քով, եթէ տեղ մը կը տարբերինք իրարմէ, գործի մէջ կը կարծեմ բոլորս ալ գրեթէ նոյն ռութինը ունինք, չէ՞։ Առտու նոյն ժամուն արթննալը, գործի գալը եւ այլն։ Ինչպէ՞ս կրնանք մենք այդ գործի ռութինէն մենք մեզ դուրս հանել, չեմ ըսեր, որ երեւակայական բաներու մասին պիտի չխօսինք այսօր։ Շատ հակիրճ, ամփոփ, այսպես գործնական բաներ, որոնք ազդեցիկ են, effective են։ Այո։ Ի՞նչ կրնաս ըսել մեզի։ Հիմա, Հուրի, եթէ հարցումդ, որ դուն, ըսենք, առաւօտուն ժամը, ըսենք, 8-էն ժամը 5 կ'աշխատիս, ասիկա քու ռութինդ է, հարցումդ, որ մենք 9 to 5, այո։ 9 to 5։ Հիմա դուն 7-ին ես կարելի, 6-ին ես, չեմ գիտեր, բայց ես 7-ին հոս կ'ըլլամ արդէն, այո։ Եթէ մենք կը խօսինք գործին մէջ ռութինը ինչպէս պէտք է պահեմ եւ հաւասարակշռութեան դնեմ, եւ ետքն ալ անդրադառնանք, որ մենք աս ռութինէն երբ որ կ'ելլենք եւ տուն կ'երթանք նորէն, որպէսզի մեր կեանքը միօրինակ չըլլայ։ Հիմա գործի մէջ պահ մը երեւակայենք բոլորս, որ, այո, ինչպէս որ ըսի, ռութինը կարեւոր է, ժամը, երբ ըսենք թէ աս գործը պէտք է վերջացնեմ, երբ պէտք է յանձնեմ, ասոնք շատ կարեւոր են, եթէ ես այդ ռութինը չունիմ։ Բայց միեւնոյն ժամանակ, հոս վնասը ո՞ւր է ռութինին։ Երեւակայէ որ, Հուրի, դուք օրական, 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 օրական նոյն բանը, նոյն բանը, նոյն բանը, նոյն բանը, նոյն բանը, աս հաստատութիւնը ինչպէս կրնայ առջեւ երթալ։ Ուրեմն հոս է, որ հաստատութիւնները միշտ նորութիւններ կայ, չէ՞, ըսենք նոր յայտագիր մը, նոր ծրագիր մը, նոր, ըսենք թէ, միտք մը, նոր գաղափար մը, ասոնք են, որ թոյլ կու տայ, որ աս հաստատութիւնը գոյատեւէ եւ զարգանայ։ Միշտ զարգանայ, եւ որովհետեւ միշտ նորութիւններ կայ։ Որովհետեւ եթէ նորութիւն չկայ, հոս է, որ մարդիկ կրնան ձանձրանալ։ Թէ պաշտօնեաները, թէ ալ ըսենք թէ հիմա, որովհետեւ ըսենք թէ Վանայ Ձայն-ի մասին իր audience ունի։ Այո, հիմա մեր պարագային, օրինակի համար, գործը ինքնաբերաբար առօրեայ դրութեամբ, այո, նոր, նոյն բաները շատ ունինք, տեղ մը ես ալ ատիկա կը զգամ, բայց այլ գործերու պարագային աւելիով, մանաւանդ եթէ մարդիկ գործարան կ'աշխատին, կամ հաստատութեան մը մէջ կ'աշխատին եւ իրենց գործը հաշուապահութիւն, ամէն օր այդ հաշիւներուն պիտի նային, չէ՞։ Այո։ Ո՞ւր պիտի բերեն նորութիւն իրենց կեանքի մէջ եւ ինչպէ՞ս պիտի ընեն ատիկա։ Այո, հիմա հաշուապահութիւնը շատ բծախնդիր նիւթ մըն է, որովհետեւ մենք Հոն չես կրնար փոփոխութիւններ բերել։ Այո, բայց օրինակ, ըսեմ քեզի, երբեմն նոր օրէնքներ կ'ելլեն, նոր տեսակի, ըսենք թէ, software-ներ կան, նորէն մեծ ընկերութիւնները միշտ կը մտածեն, որ ինչ տեսակ փոփոխութիւն պէտք է ձեռք բերեն, որպէսզի աւելի առջեւ երթան։ Կրնայ ըլլալ օր ալ իրենց պրոգրամը փոխեն, մարզեն իրենց պաշտօնեաները, ինչու, որպէսզի նորութիւն ըլլայ իրենց ընկերութեան մէջ։ Այսինքն մեծ ընկերութիւնները միշտ նկատի կ'առնեն, որ պէտք է միշտ նորութիւն ըլլայ, այսինքն ինքը change management-ն է, ատիկա պէտք է միշտ փոփոխութիւն ըլլայ ընկերութեան մէջ, որ պաշտօնեան այդ օրական, այդ միօրինակ, երբեք 10 տարի նոյն գործը կ'ընես։ Եւ երբ որ նոր management կու գայ, նաեւ նոր շունչ կու գայ, այսինքն նոր միտքը կու գայ։ Հիմա երբեմն ատի այդպէս է, եւ ատոր համար կարգ մը ընկերութիւններ միշտ կ'ուզեն տարին, ըսենք թէ ասկայն առ 100 պէտք է փոփոխութիւն ըլլայ ընկերութեան մէջ, new blood կ'ըսեն, այսինքն պէտք է նոր արիւն, նոր արիւն պէտք է գայ, նոր կեանք պէտք է գայ, կ'ուզեն նոր շրջանաւարտիցներ բերեն, որովհետեւ իրենց մտածելակերպը տարբեր է, ասոնք փոփոխութիւններու մասին են։ Բայց երբ որ մէկը իր գործը, Հուրի, որովհետեւ հաշուապահութեան օրինակը տուիր, իրապէս ինքը իրականութեան մէջ, ասենք թէ sales-ին պէս չէ, որ դուրս պիտի երթայ, պիտի ծախէ, կամ technical չէ, որ ասենք թէ նորութիւններ կամ միշտ յառաջդիմութիւն կայ գիտութեան մէջ, իր գործը որոշ չափով սահմանափակ է, այսինքն այդ ռութինը իրեն համար կարեւոր է, որովհետեւ եթէ նոր բաներ կամ խանգարիչ բաներ պիտի ըլլայ, հաշուապահութիւնը բծախնդիր գործ է։ Ատիկա կրնայ իրեն արգելք դառնալ, ուրեմն կարեւոր է իրեն համար ինքը այդ ռութինը ունենայ։ Ես պէտք է ջուր խմեմ, ջուր խմէ, ջուր խմէ։ Ասի շատ խօսել եմ։ Այո։ Այո։ Հոս է, որ պէտք է անդրադառնանք ուր մեզի կ'օգնէ եւ ուր մեզի վնաս կը հասցնէ։ Հոս է անձին գիտակցութիւնը, որ ես չէ, բաւական է, աս ռութինի մէջն եմ, պէտք է բան մը ընեմ, որ փոխեմ իմ կեանքս, որպէսզի չի վարժուիմ այդ կեանքին։ Շատ լաւ։ Ջուր խմէ կ'ուզես կամ պիտի հազաս, հազա հանգիստ։ Հազա հանգիստ։ Ուրեմն, ինչ կը վերաբերի, ըսենք, stay at home moms, որ կը գործածենք, տան տիկին բառը, որ կը գործածուի։ Մամաներ, որոնք չեն աշխատիր եւ չի նշանակեր, որ գործ չունին, ես կը ջղայնանամ, երբ որ մարդիկ այդ մամաներուն համար կ'ըսեն, որ տունը նստած մամա, տունը նստած մամաներ չեն, մամա չկայ, որ տունը կը նստի այդպէս անգործ։ Մամաները, մենք ճիշդ է, կրնայ ըլլալ 7-էն, առաւօտեան ժամը 7-էն կամ 9-էն 5 գործ չունին, բայց առաւօտեան ժամը 6-էն կը սկսի իրենց գործը, մինչեւ գիշեր չվերջանար։ Այդպիսի ծնողներ, ըլլան անոնք տղամարդիկ, ըլլան կիներ, որոնք տունն են, նոյնպէս իրենց առօրեան այսպէս յստակ ժամերով բաժնուած է, եւ իրենց լուացքը պիտի ընեն, ճաշը պիտի եփեն, եւ կը ձանձրանան, չէ, մամաներէն այս խօսքը շատ լսած ենք, ձանձրացայ, այս նոյն բաները ընելէն ձանձրացայ, նոյն ճաշը եփելէն ձանձրացայ, լուացքը պիտի լուամ, պիտի հաւաքեմ, արդուկը պիտի ընեմ, պիտի տեղաւորեմ։ Այսպէս ընթացք մըն է։ Այդպիսի անձեր ինչպէ՞ս կրնան իրենց կեանքի մէջ նորութիւններ բերել։ Հիմա մենք բոլորս ալ աս ծուղակին մէջ կ'ըլլանք, այսինքն, նոյնիսկ եթէ աշխատող մամա չէ, կամ աշխատող մամա է, այսինքն աշխատող մաման առտու պիտի արթննայ, պզտիկները պիտի առնէ, պիտի հասցնէ, մանկամսուրէն պիտի առնէ, ետ պիտի բերէ, պիտի գայ, արագ, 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 միշտ շտապի մէջ է, չէ՞։ Իսկ աշխատող մաման ալ բնականաբար իր տան մէջ իր պարտականութիւններն ալ իրեն կը յոգնեցնեն։ Հոս անձը ինքը պէտք է որոշէ, որ իր կեանքի մէջ ինչ նորութիւն պէտք է ըլլայ։ Կրնայ ըլլալ կէս ժամ է հուրի, կրնայ ըլլալ 1 ժամ է, կրնայ ըլլալ, օրինակ, ըսէ, որ ես պէտք է օրական իջնեմ, կէս ժամը պէտք է քալեմ, կամ ըսենք թէ, որ նոր բան մը պէտք է սորվիմ, նոր բան մը պէտք է ընեմ, որպէսզի օրը չգայ եւ չըսէ, որ ես ձանձրացայ, եւ ինչ կ'ըսենք, ես ձանձրացայ իմ կեանքէս։ Ինքը իրականութեան մէջ կեանքէն ձանձրացած չէ։ Ինքը ձանձրացած է միօրինակ կեանքէն, բայց մենք միօրինակ բառը չենք օգտագործեր եւ ինքնաբերաբար երբ ըսես, պահ մը բոլորս մտածենք, եթէ ըսենք, ես իմ կեանքէս ձանձրացայ, որքան ասպէս յոգնեցուցիչ զգացում մըն է, երեւակայէ որ ըսես, որ կեանքէս ձանձրացայ։ Յուսահատած ես կը նշանակէ։ Կը յոգնիս եւ ապա, երբ որ դուն քեզի լսես, բնականաբար պիտի յոգնիս, բայց երբ դուն միօրինակ կեանքէն ձանձրանաս, տարբեր կը զգաս։ Ուրեմն այդ միօրինակ կեանքը չունենալու համար կամ չապրելու համար, հոս է որ անձը պէտք է միշտ mindful, վերադառնանք իմ հիմնական գաղափարիս կեանքի մէջ, որ միշտ մենք պէտք է ներկայ ըլլանք ինչ որ կ'ընենք կոր։ Արթուն ըլլամ ես, գիտակից ըլլամ, որ ես հիմա աս ինչ բան է կ'ընեմ, որ այսօր ասիկա պիտի ընեմ, որպէսզի հոն չհասնիմ եւ այդ ծուղակին մէջ այլեւս գերի չդառնամ այդ միօրինակ կեանքին, յաճախ պէտք է այդ նորութիւններուն մասին մտածեմ, նոր բան մը ինչ կրնամ ընել։ Պզտիկ բան մը, պայման չէ, որ մեծ նորութիւն պէտք է ըլլայ, բայց այդ փոքր մանրամասնութիւնները մեզի կ'օգնեն։ Օրինակ, եթէ ես զաւակներուս հետ չեմ ճաշեր, ըսենք թէ աշխատող մամա եմ, օրինակ, սկսիմ ընթրիքը իրենց հետ ընելու, որպէսզի այդ զրոյցի, այդ, ըսենք թէ, կապը ստեղծեմ։ Կամ օրինակ, իրենց ըսեմ, որ լաւ, այսօր դուք ինծի պիտի օգնէք, ըսենք, սեղանը հաւաքելու։ Ասոնք նոր բաներ են, որ մենք կրնանք մեր տան մէջ մտցնել։ Կամ ըսենք թէ, ըսենք, որ շաբաթը մէկ, ամիսը մէկ, բոլորս պիտի նստինք եւ միասին, ըսենք թէ, ֆիլմ մը պիտի դիտենք, ընտանեկան։ Աս տեսակի աշխատանքները դժբախտաբար մենք չենք տեսներ հիմա մեր ընտանիքներու մէջ, չկայ աս տեսակի հաւաքներ։ Ամէն մարդ ինքն իր կեանքը ունի, ինքն իր բարեկամները ունի, որ լաւ բան է, բայց աս նորութիւնները մեր տան մէջ, միասին տեղ մը երթալ, միասին քալելու երթալ, միասին սուրճ խմենք դուրսը, պզտիկ տեղ մը երթանք, նստենք դուրսը սուրճ խմենք, ասոնք կ'օգնէ հուրի, որ մենք մեր այդ ռութինը կոտրենք եւ միշտ նորութիւն ըլլայ մեր կեանքի մէջ։ Այսինքն փոքր մանրամասնութիւններ են եւ այդքան մեծ աշխատանք մը չէ, բայց մենք կրնանք այդ նորութիւնը ձեռք մէջտեղ բերել։ Յաճախ մեր առօրեային համար կ'ըսենք հեւքոտ առօրեայ, չէ՞։ Այո։ Հեւքոտ առօրեայ, մանաւանդ Լիբանանի մէջ։ Գիտես, այլ երկիրներն ալ նոյնն է, բայց որտեղ մեր քով դժուարութիւնները տարբեր են եւ ապահովական խնդիրներ ունենք։ Յաճախ կ'ըսենք՝ օրը հեւքոտ կ'անցնի, օրը կը սկսի, կը վերջանայ, լուր չենք ունենար, երբեմն կ'անցնի։ Եւ այս նախադասութիւնը, որ յաճախ կ'ըսեն՝ ապրիլ օրը օրին, մենք այս օրերուն չենք ալ ապրիր օրը օրին, քիչ կ'ապրինք, որովհետեւ ժամը ժամը կ'ապրինք դժբախտաբար։ Հիմա, վերադառնալով ռութինին, թատրոն մը կայ, ուրեմն նոյնիսկ կերպար մը դրած է երեւակայական, որուն անունը Ռութին է։ Այո։ Եւ զոյգերու յարաբերութեան մէջ մտած է, եւ այնպէս մը կ'ըսէ, տեսած ես թատրոնը, կ'ըսէ, անա մին, կ'ըսէ, անա Ռութին, կ'ըսէ, ես զոյգի մը յարաբերութեան մէջ մտած է եւ քանդեց, եւ իրենք կ'ամուսնալուծուին։ Հիմա իրենք այնպէս մը ըրած են, այսինքն, իմաստը այն է, որ ռութինը ինչպիսի աւերներ կրնայ գործել։ Եւ մենք լաւ գիտենք, որ ամէն մարդ իր կեանքի մէջ ունեցած է տեղ մը յարաբերութիւն, ըլլայ ատիկա սիրային, այսինքն սիրած անձ, կողակից կամ անձ մը, որուն հետ դուն կեանքդ պիտի ապրիս, կամ բարեկամական գետնի վրայ, չէ՞, ընկերներու հետ։ Որքանով ամենավտանգաւորը կը կարծեմ յարաբերութիւններու մէջն է ռութինը, չէ՞։ Անշուշտ։ Հոն ինչպէս պիտի մենք մեզ կարենանք դուրս բերել։ Okay, յարաբերութիւն նախ խօսինք, ըսենք թէ ընտանեկան յարաբերութիւն կամ ըսենք թէ զոյգերու յարաբերութիւն, որովհետեւ բարեկամական յարաբերութիւններն ալ կրնան խանգարուիլ ռութինէն։ Հիմա զոյգերու պարագային շատ կարեւոր է, որ երկուքը աշխատանք պէտք է տանին, որպէսզի այս յարաբերութիւնը միշտ այսպէս sparkle ըլլայ, այսինքն միշտ ասանկ փայլի աս յարաբերութիւնը։ Եւ ոչ թէ որ 10 տարի ետք, 20 տարի ետք, կամ ըսենք, կը լսենք մարդիկ, «Օ, 30 տարի ամուսնացած ենք, ինչ պիտի ըլլայ»։ Ոչ, ո՞վ ըսաւ ինչ պէտք է ըլլայ։ Պէտք է, հոս է որ աշխատանք պէտք է տանենք։ Օրինակ, ըսենք թէ զոյգերու պարագային կրնան, ինչու ոչ ամիս անգամ մը, երկու ամիս անգամ մը, երեք ամիս անգամ մը, այսպէս տէր եւ տիկին կամ ինչ որ է իրենց յարաբերութիւնը, օրինակ, առանձին տեղ երթան։ Աս dating-ի concept, այսինքն, ինչու ոչ, ինչու Ադի ամսական դրութեամբ պէտք է ըլլայ, կամ երբեմն շաբաթական, եթէ ունին Ըսենք թէ որ եթէ մէկը չի կրնար, բայց ըսենք թէ երեք շաբաթ, երեք ամիս անգամ մը կրնան այդ աշխատանքը տանիլ։ Կրնան, օրինակ, միասին քալելու ալ երթալ, կրնան hiking-ի ելլել, կրնան սինեմա երթալ, կրնան միասին թատրոնի երթալ։ Մարդիկ ադի ընելու ոչ թէ ախորժակը չունին, ինչու չեն ըներն է հարցումը։ Ի՞նչ է կարծիքովդ։ Ես ինձի համար անձնական որոշում է, մէկ, երկրորդ, ես կը կարծեմ, որովհետեւ կամ ծլութիւն է, կամ այդ քաջալերանքը չունին իրենց կեանքի մէջ ուրախ ապրելու։ Կրնայ ըլլալ, որովհետեւ չի կրնար ըլլալ, որ եթէ հուրի դուն գիտես, որ ես եթէ ասինչ քայլը առնեմ, լաւ պիտի ըլլամ։ Լաւ, եթէ չառնես, պատճառներ կան, չէ՞։ Այո։ Okay։ Կամ ես չեմ ուզեր որ լաւ ըլլալ, okay։ Կամ ես սիրտ չունիմ-ի տրամադրութիւնը, ծոյլ եմ, այսինքն, ինձ համար սիրտ չունիմ, այսինքն ծլութիւն է։ Ծոյլ եմ, օ, հիմա պիտի ելլեմ, պիտի հագուիմ, okay, բայց եթէ երթաս, շատ լաւ պիտի ըլլաս։ Տրամադրութիւնդ պիտի փոխուի, կնոջդ հետ շատ աւելի հանդարտ պիտի մնաք, ասենք վէճ պիտի չըլլայ, պիտի պակսին կամ ալ ըսեմ, աւելի նուազ պիտի ըլլան։ Նուազ, այո։ Կամ որովհետեւ իրենք համոզուած են, որ ատիկա բան մը պիտի չի փոխէ, ատ ալ արգելք կրնայ դառնալ։ Ատոր համար ես միշտ կ'ըսեմ, ինձի մի հաւատաք, փորձէ, ինչ որ կ'ըսեմ որ փորձէ, արդիւնքը շոշափէ եւ դուն որոշէ։ Այսինքն, ես ըսելով ոչ թէ ես որեւէ մէկէ մը, գիրքէ մը, YouTube-էն եթէ բան մը մտիկ կ'ընենք կոր, երբ որ բան մը մտիկ ընենք եւ այսպէս մեր ուղեղը այսպէս պահ մը նստինք, մտածենք, հաճիս փորձենք ատիկա, եթէ մեզի լաւ արդիւնք պիտի տայ։ Եթէ համոզուեցայ, համոզուեցայ, եթէ չհամոզուեցայ, չհամոզուեցայ, բայց միշտ նորութիւն մը պէտք է, չէ՞։ Եթէ ես իմ գիտցած տրամաբանութեամբս պիտի մնամ կեանքիս մէջ, իմ աս cocoon-իս մէջ պիտի մնամ, աս շրջապատիս մէջ պիտի մնամ։ So, ուրեմն նորութիւնը պէտք է ընեմ, քայլ մը պէտք է դէպի առջեւ տանիմ, ատ պէտք է կոտրեմ ատ ռութինը, թէ մտածելակերպիս ռութինը, թէ իմ առօրեայիս ռութինը, որպէսզի մէկ քայլ առջեւ երթամ, փոփոխութիւն ձեռք բերեմ իմ կեանքիս մէջ։ Ասոնք են, որ կ'օգնեն մարդուն աւելի լաւատես ըլլայ, աւելի միշտ համոզուի, որ չէ, մենք կրնանք մեր կեանքը փոխել, թէ ոչ կը մնանք նոյն տեղը եւ արդէն հոս է, որ կ'ըսենք, ես իմ առօրեայ կեանքիս մէջն եմ, ձանձրացայ աս կեանքէն։ Այո, եւ ատիկա պիտի ազդէ, ինչպէ՞ս կ'ազդէ հետաքրքրական է, այսինքն ռութին մը առօրեայ, մարդուն ռութինը ինչպէ՞ս կ'ազդէ յարաբերութեան քանդումին։ Որովհետեւ երեւակայէ, որ դուն օրական, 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 ըսենք թէ քու ամուսինիդ հետ, ընտանիքիդ հետ նոյն, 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 նոյն ժամով էք, այսինքն, առտու արթնցաք, գործի գացիք, եկաք, տուն եկաք, ճաշը պատրաստեցիր, նստաք TV-ին առջեւ մեկ ժամ, երբեմն նոյնիսկ իրարու հետ չեն խօսեր, որովհետեւ շատ յոգնած են։ Ճիշդ, ատի պիտի ըսէ, ատի նոյնիսկ չըլլար։ Օրական, օրական, կամաց, կամաց աս յարաբերութիւնը ի՞նչ պիտի ըլլայ, պիտի պաղի, չէ՞։ Երկխօսութիւնը թեթեւցաւ, նուազեցաւ։ Այո, որովհետեւ այլեւս ձեր մէջը կարծես արգելքներ կան, դուն քու մտքովդ ես, ինքը իր մտքովն է, որը մենք մեր մտքին հետ աւելի հանգիստ կը զգանք, որովհետեւ մէկը չկայ, որ մեզի կ'ըսէ կոր, որ ճիշդ է ըրածդ կամ սխալ է ըրածդ, մէկը չի դատեր կոր, չի դատեր կոր։ Շատ հանգիստ ենք մենք մեզի հետ, չէ՞, մենք մեր մտածումներով։ Ուրեմն ատոր համար ի՞նչ կ'ըլլայ, կը սկսի ամէն մարդ ինքն իր աշխարհը ունենալ, ամէն մարդ իր հեռաձայնին վրան է անշուշտ, լաւագոյն գործիքն է, ըսենք թէ, որ մեզի աւելի կ'ուղղէ կոր, որ մենք առանձնանանք, վերջաւորութեան եւ նոյնիսկ կը սկսիս անդրադառնալու, Հուրի, չեմ գիտեր, եթէ այսօր ունկնդիրները, ակնդիրները, ասանկ մէկ հատ թող մտածեն ասոր մասին, պահ մը ետքը կ'անդրադառնան, որ, օ, շատ փոփոխութիւններ եղած է, բայց լուր չունին իրարմէ։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ հեռացան իրարմէ։ Քով քովի նստած են physically, ֆիզիկապէս, այո, բայց հեռացած են։ Զգացական հեռու են իրարմէ։ Զգացական, մտքով, մտածելակերպով, ինչո՞ւ, որովհետեւ այդ հաղորդակցութիւնը չկայ։ Ուրեմն մենք պէտք է անդրադառնանք, երբ որ սկսանք հեռանալ իրարմէ, հոս է որ կ'ըսեմ, դուն ռութինը control պիտի ընես։ Չեմ ըսեր կոր ես, որ մենք ամէն օր պէտք է աշխատանք մը ընենք, ամէն օր activity մը պէտք է ընենք։ Ելլենք, ոչ, ամէն օր աս պիտի ընենք, ոչ։ Առանձնութիւնը կարեւոր է, կամ երբեմն կ'ուզէ մէկը ինքզինքին հետ հանդարտ ժամանակ անցնել, սխալ չէ ատիկա։ Բոլորս ալ պէտք ունինք անոր։ Եւ ըսենք թէ մեր կողակիցը պէտք է գիտակից ըլլայ, որ it's okay, հիմա դուն մինակդ կ'ուզես կոր մնալ, պէտք է մնայ անձը մինակ։ Բայց աս, երբ որ ռութինի կը վերածուի, հոս է որ վտանգաւոր կ'ըլլայ, ատոր համար պէտք է անդրադառնան։ Իսկ եթէ մէկը չանդրադարձաւ, եթէ կինը անդրադարձաւ կամ ամուսինը անդրադարձաւ, պէտք է խօսին իրարու հետ։ Եւ ոչ թէ որ ակնկալենք, որ, չէ, դուն պէտք է ատիկա, ասենք, initiative։ Դուն չըսիր, առաջին քայլը դուն պիտի առնես։ Այո, առաջին քայլը չէ, դուն պիտի առնես։ Այսօր երբ որ մենք կ'ըսենք, որ յարաբերութիւն, այսինքն մէկը միւսին պէտք չէ սպասէ։ Փոխադարձ է ամէն ինչ։ Այո, դուն ըսիր, ես ըսիր, ինչ կարեւոր, կարեւորը մենք արդիւնքին հասնենք եւ աս յարաբերութիւնը գոյատեւէ։ Ատոր համար հոս գիտակցութիւնը շատ մեծ դեր ունի, Հուրի, շատ, որ մենք անդրադառնանք, որ չէ, մեր կեանքը վտանգի մէջ է, մեր յարաբերութիւնը վտանգի մէջ է, աւելի ճիշդը, եւ եթէ ռութինն է խանգարողը, մէկ կողմ դնենք ռութինին, ինչպես որ ըսիր, թատրոնի մէջ կերպարանքի վերածած են, որպեսզի աւելի շոշափելի ըլլայ։ Շոշափելի ըլլայ, որ ես ով եմ, կ'ըսէ, ես ռութինն եմ։ Այո, ուրեմն հոն պէտք է անդրադառնանք, որ ինչ կրնանք ընել, իսկ հոս ուրիշ հարց մըն ալ կայ, այսպես շատ արագ յիշեմ, երբեմն զոյգերը իւրաքանչիւրը իրենցմէ տարբեր, ըսենք թէ, activity-ներ կը սիրէ, անիկա կը սիրէ hiking-ի երթալ, միւսը չի սիրեր, միւսը կը սիրէ, ըսենք թէ, չեմ գիտեր, Hiking, սիրելիներ, անտառներու մէջ, քիչ մը բարձր, քիչ մը ձոր, լեռ, ձոր, բայց մագլցիչը աւելի քալել է։ Այո, հիմա ես շատ կը սիրեմ, ատոր համար hiking-ին օրինակը կու տամ կոր։ Կրնայ ըլլալ միւսը կը սիրէ ոչ ծով երթալ, օրինակ, չեմ գիտեր, կրնայ ըլլալ տարբեր են։ Մէկը գիրք կարդալ կը սիրէ, միւսը սուրճ խմել կը սիրէ, պիտի տարբեր անձնաւորութիւններ ենք, չէ՞, բոլորս։ Այո, հոս պէտք է քիչ մը այսպես, զիջում։ Այո, քիչ մը իր սիրածը, քիչ մը իմ սիրածը։ Ամուսնական կեանքի գաղտնիքներէն մէկն է, զիջումը։ Ուրեմն հոս կրնանք մենք նստիլ, խօսիլ եւ այդ ռութինը կոտրել, քիչ մը քու սիրածդ ընելով, քիչ մը իմ սիրածս ընելով, եւ այսպես է որ յարաբերութիւնը, եթէ ռութինն է անշուշտ պատճառը, պատճառը կը փրկուի։ Այո, կրնայ փրկուիլ։ Իսկ բարեկամութեան մէջ, Հուրի, նորէն վտանգաւոր է, ռութինը ո՞ւր է։ Երբեմն բարեկամներով, ասենք, նոյն բարեկամներդ են, յաճախ կը տեսնուիք։ Երբեմն կը սկսինք անդրադառնալու, որ մենք այլեւս կը ձանձրանանք կոր, ինչու, որովհետեւ նիւթերը ռութին եղան այլեւս։ Օ, ատի չէի մտածած։ Նոյն նիւթերը, նոյն նիւթերը, նոյն նիւթերը, տեղ մը կու գայ, որ կը նեղանաս, չէ՞։ Ես ուրիշ բան մը պիտի ըսէի բարեկամներու միջեւ, կրնայ ըլլալ, որ իրենք իրենց նկարագիրը կը ձանձրացնէ երբեմն մարդուն, այսինքն, դուն սկիզբը կրնայ ըլլալ այդ անձին հետ քիչ մը խնդացիր, քիչ մը լաւ ժամանակ անցուցիր, երբ որ կրկնուեցաւ, կրկնուեցաւ, ռութինի վերածուեցաւ, ես հոն ուղեղս կ'անդրադառնայ կամ մարդուն ուղեղը պիտի անդրադառնայ, բայց ես համաձայն չեմ իր ըսածին։ Այսինքն, կրնայ ըլլալ այդ ալ պատճառ է, ռութին, այդ տեսակ ռութին ալ կայ, այսինքն։ Հոս հիմա ռութին եղաւ ձեր, ըսենք թէ, տեսնուիլը եւ նոյն նիւթին մասին խօսիլը եւ դուն քեզի միշտ իր նկարագիրը, այո, կամ իր նկարագրի գիծերը։ Իր նկարագրի գիծերը կրնայ ռութինը ստեղծել, որ միշտ այդ նիւթին մասին խօսին։ Օրինակ, բայց իր, այո, գիտցա՞ր, այսինքն երեւակայէ, որ յաճախ, ըսենք թէ, ըսենք քաղաքականութիւն, որովհետեւ մեզի համար ամենէն լաւ օրինակն է։ Երեւակայենք որ, եւ անշուշտ մեր բոլորին հետ պատահած է, միշտ աս անձերուն հետ նստած ենք, աս նիւթը։ Լաւ, կը կրկնուի, կը կրկնուի, ռութին կը դառնայ, կարծես, այսինքն, եթէ ես եւ Հուրին տեսնուեցանք, վերջ, պիտի վիճաբանինք, որովհետեւ մենք անհամաձայն ենք աս նիւթի մասին, եւ մեր կապը իրարու հետ ռութինի վերածուեցաւ մեր նիւթերուն պատճառով, եւ մենք չենք փորձեր կոր ըսել, որ Հուրի, եկուր, մենք անհամաձայն ենք աս նիւթին մասին, ուրիշ բաներ խօսինք։ Ոչ, տակաւին ես հաջորդ անգամին, որ քեզի պիտի տեսնեմ, պիտի համոզեմ, որ դուն պէտք է ինծի հետեւիս եւ անշուշտ դուն պիտի համոզես ինծի, որ ես քեզի հետեւիմ, ասիկա օրինակ վտանգաւոր է եւ կրնամ ես քեզմէ այլեւս հեռանալ, որովհետեւ աս ռութինը, որ կայ, մեր նիւթերուն ռութինը, ինծի կը խանգարէ։ Ատոր համար նորէն մեր բարեկամներուն հետ կարեւոր է նորութիւններ ըլլայ, բայց ո՞ւր է, Հուրի, հարցը։ Երբ որ դուն նորութիւն ինչպէս կու գայ մեր նիւթերու մէջ, երբ որ մենք կը կարդանք, երբ որ մենք միշտ ըսենք թէ յառաջդիմութեան մէջ Մեր ուղեղը զարգացած է, ամէն օր կը հետեւինք, այո, Երբ որ մէկը կը զգաս, որ ոչ մէկ աշխատանք կը տանի կեանքի մէջ, որ բան մը սորվի, բան մը ընէ, լաւ, ինքն ալ թող խօսի ինծի ուրիշ բանի մը, ուրիշ նիւթի մը մասին, երբ որ միայն դուն կը խօսիս, տեղ մը կու գայ, որ նորէն ասա ռութին եղաւ այլեւս մեր խօսակցութիւնը եւ կը սկսիս հեռանալու, որովհետեւ կը խօսիս, կը խօսիս, կը խօսիս, երբ որ այդ անձը կամ բարեկամներդ, ըսենք, չունին ուրիշ բան մը ըսելիք, դուն ալ աս ռութինէն կը ձանձրանաս այլեւս, կ'ըսես ամէն անգամ ես պիտի խօսիմ, իրենք պիտի չխօսին, եւ հոս է որ կամ իրենց նիւթերը այլեւս ինծի չի յարմարիր կոր։ Դժբախտաբար հոս մարդիկ երբեմն ժխտականօրէն կը մօտենան, կ'ըսեն, կրնալ ալ կ'ըսեն, որ հա, չեմ գիտեր, ինքզինքը տեսած է։ Ինքզինքը տեսած է, բայց չեն հասկնար, որ ինքզինքը տեսնելու հարց չէ։ Ես կը քալեմ, ատի էր, չէ՞, ես կը քալեմ, եթէ ետեւ պիտի նայիս, հետս կամ պիտի քալես, կամ տեղդ պիտի մնաս։ Մեր կեանքի մէջ որքան բարեկամներ կան, իրենց տեղը մնացած են, մենք քալած շարունակած ենք մեր կեանքը, չէ՞։ Այո։ Ատոր համար հոս կարեւոր է, որ ոչ թէ որ անձը Ոչ թէ անձին հետ չես ուզեր կամ ոչ, բայց այլեւս ես պիտի քալեմ։ Աս անձը յոգնեցաւ այդ միօրինակ նիւթերէն։ So ասի աս ռութինն է, որ վերջ, այլեւս կը յոգնիս, եւ որովհետեւ այդ գիտակցութիւնը ունիս, կրնաս քիչ մը հեռանալ։ Այսինքն ռութինը Կը նեղուին մարդիկ քեզմէ ատոր համար, այսինքն կը նեղանան, այս նոյնիսկ բարեկամութիւններ, հիմա որ կը մտածեմ, իմ կեանքիս մէջ ալ պատահած է, որովհետեւ այդ սահմանափակ մտածելակերպի մէջ մնացած են, չեմ կրցած շարունակել եւ ետեւս երեք-չորս բարեկամ մնացած են հոն։ Այո։ Ատոր համար, Հուրի, շատ կարեւոր է, որ ռութինը թէ մեզի կ'օգնէ, միեւնոյն ժամանակ կրնայ մեզի վնասել։ Մեր օրինակը տամ, օրինակ, հինգշաբթի առտու ժամը 9-ին։ Որքան կարեւոր է աս ռութինը, իւրաքանչիւր հինգշաբթի ժամը 9-ին, չէ՞, Հուրին Յասմիկին հետ, Յասմիկը կը հիւրընկալէ։ Բայց երեւակայէ, որ մենք երբ ռութինը կրնայ մեզի հոստեղը խանգարել, երբ որ մենք միօրինակ նիւթերը կը կրկնուի։ Հոս այլեւս ունկնդիրը կ'ըսէ, օքէյ, վերջ, ձանձրացանք այլեւս, չէ՞։ Ուրեմն հոս կարեւոր է մեր աշխատանքը, որ ռութինի չի վերածուի մեր նիւթերը։ Մեր ժամը 9-ն կարեւոր է որպէս նիւթին, բայց մեր նիւթերը մենք պէտք է միշտ աշխատանք տանինք, որ նորութիւն տանք մեր սիրելիներուն, որպէսզի միշտ հետաքրքրական ըլլայ։ Բայց մէկ, երկու մարդիկ կ'ըսեն, օքէյ, վնաս չունի, նոյն նիւթն էր։ Առիթը երկու-երեք անգամ կու տան, ատկէց ետքը վերջ։ Ինչ ընես ատկէց ետքը, անկարելի է, այո, ատոր համար շատ կարեւոր է անդրադառնանք, որ ռութինը կարեւոր է, բայց միեւնոյն ժամանակ պէտք չէ կոնտրոլ ընէ մեզի։ Եւ հոս ուրիշ բան մը պիտի ըսեմ, մենք երբեմն յաջողութիւնը, Հուրի, for granted, այսինքն, կարծես վերջ, Հուրի, ամէն մարդ մեզի կը սիրէ, վերջ։ Ոչ, երբեք, այո, կը սիրուիս, բայց ատիկա պիտի պահես։ Ես կը յիշեմ, ուսուցիչս կ'ըսէր, որպէս ղեկավար, երբ, այո, դժուար է լեռը բարձրանաս, բայց կարեւորը հոն մնալն է։ Հոն մնալն է, հոն մնալը շատ կարեւոր է։ Հաղթանակի մասին կ'ըսես, պատերազմը հաղթեցինք, հաղթելը հաղթեցիր, այդ հաղթանակը պահելը կայ ետքը, չէ՞։ Այո, ատիկա իմ ալ ցաւերս բացիր, այո, բոլորիս ցաւերը բոլորիս ցաւերը բացուեցաւ, այո, so ատիկա շատ կարեւոր է։ Յասմիկ, քանի դրական բաժինը կը ներկայացնենք քիչ մը, քիչ առաջ խօսքիդ սկիզբը ըսիր, թէ որքան կարեւոր է մարդուն համար ռութինը։ Յաճախ այսօր մասնագէտներ, յատկապէս պզտիկներու, պատանիներու կամ երեխաներու, երբ որ խնդիրներ ունին, արտայայտուելու դժուարութիւն ունին, որոշ նեղութիւններ ունին, եւ հիմա ինչ լաւ է, որ ծնողներ կ'ուղղուին դէպի մասնագէտներուն, հոն կ'երթան իրենց, այսպէս, կարծիքը եւ ցուցմունքները կ'ուզեն առնել, եւ ինչ կ'ըսեն, ընդհանրապէս ես գոնէ իմ շրջապատէս լսած եմ, որ պզտիկը պէտք է ռութին ունենայ։ Այո։ Եթէ որքան կարեւոր է իր ռութինը, այսինքն նաեւ երբեք չթերագնահատենք, որ առօրեայ, մանաւանդ փոքրիկներու պարագային, որքան կարեւոր է իր ճիշդ ժամուն արթննալը, ով վրան պիտի հագցնէ, որու հետ դուրս պիտի ելլէ, կամ ուտելու ժամը իր, ուտելիքի տեսակը իր, ասոնք բոլորը, երբ որ ինքը ռութինի կը մտնէ եւ դուն խախտես ռութինէն, բան մը, ինքը պիտի ըսէ, «Պապան պէտք չէր այսօր ինծի գործի», եւ կ'ըսեն պզտիկները, հանգիստ կ'արտայայտուին, քեզի կ'ըսեն, «Դուն պիտի չտանիս ինձ դպրոց, պապան պիտի տանի, կամ մաման պիտի տանի ինձ դպրոց»։ Այսպէս, նաեւ մեր կեանքի մէջ ալ կը կարծեմ, որ որոշ բաներ ռութինի հետ կապուած, ինչպէս որ ըսի, կարեւոր է, չէ՞։ Նոյնիսկ հասուն տարիքի ռութինը կարեւոր է, այսինքն, օրինակի համար, քնանալ արթննալու օրինակը, ես օրինակի համար առաջ կ'ըսէի, որ շաբաթավերջին պիտի քնանամ։ երկար պիտի քնանամ եւ այդպէս ալ կը քնանայի, ետքը դժուարութիւն կ'ունենայի։ Գիտես որքան կը կարդամ ուսումնասիրութիւններ, մասնագէտներու կարծիքով ես ոչ թէ ուրբաթ, ես ամէն օր նոյն ժամուն պէտք է քնանամ, արթննամ, որպէսզի իմ ներքին, այս պարագային, իմ ներքին ժամացոյցս չխանգարուի, ամէն մարդ իր ներքին ժամացոյցը ունի, չէ՞, որպէսզի ատի չխանգարուի։ Հուրի, հիմա քիչ առաջ քեզի կը հարցնէի rituals ինչ կ'ըսենք հայերէնով։ Այո, արարողութիւն, այսինքն բան մը, որ դուն ամէն օր նոյն արարողակարգ, այսինքն ամէն օր աղօթքի պէս կամ ինչպէս որ առտու կ'արթննաս, փայլուս կ'ըսես, երեսդ կը լուաս, նոյն ձեւով ամէն օր ատի ընել։ Շատ կարեւոր է մենք մեր կեանքի մէջ, այս ritual բառը օգտագործեմ, արդէն դուն ըսիր, բացատրեցիր մեզի, շատ կարեւոր է մարդ արարածը իր կեանքին մէջ նպատակին հասնելու համար, առողջ կեանք ապրելու համար պէտք է իր մանաւանդ, մանաւանդ առտուայ ritual-ները ունենայ։ Այսինքն, անկողին շտկելը, արթննալու ժամը նախ, ասի շատ կարեւոր է, երբ քնացայ, երբ արթնցայ, կը պատահի երբեմն բոլորս ալ դուրսը կ'ըլլանք, հրաւիրուած կ'ըլլանք, ճամբորդած կ'ըլլանք, ինչ որ է, բայց վերջաւորութեան մեծամասնութիւնը կայ, այսինքն։ Շատ կարեւոր է առտու ես արթնցայ, առտու ինչ ըրի, եթէ առտու պիտի արթննամ, շատ արագ հեռաձայնս պիտի առնեմ, արդէն ես իմ ուղեղս բլոկ ըրի։ Հաճիս, հաճիս, առտու երբ արթննաք, պայման չէ հեռաձայնին նայինք։ Կէս ժամ մը յետաձգեցէք այդ նիւթը, պարզապէս որպէսզի ձեր աչքերը, ձեր միտքը մնայ այսպէս արթուն։ Մարդիկ կան առտու կը սիրեն աղօթել, մարդիկ կան առտու meditation կ'ընեն, մարդիկ կան առտու քալելու կ'երթան, կը վազեն, բայց ասիկա ոչ թէ տարին մէկ պիտի ընեմ։ Rituals երբ որ կ'ըսենք, ամէն օր պիտի ընեմ եւ ամէն օր նոյն ժամուն։ Մարդիկ կան, համաշխարհային օրէն պիտի ըսեմ եւ փաստուած է, մարդիկ, որոնք յաջողութիւններ, այսինքն շօշափելի է իրենց յաջողութիւնները, իրենց առտուայ այդ ritual-ը կամ ռութինն է, որ իրենց կ'օգնէ, իրենք մնան կայուն օրուան ընթացքին, այդ ուժը պահեն, energy-ն պահեն, որպէսզի օրը լաւ անցնի եւ որքան կրնան տակաւին օրին տալ եւ առնել, ատիկա շատ կարեւոր է, ոչ թէ որ կէսօրին յոգնեցայ, ճաշեցի, ճաշէն ետքը թմրեցայ, ասոնք բոլորը մաս կը կազմեն մեր ռութինին։ Ուրեմն մեր առտուայ ritual-ները շատ կարեւոր են, մենք ինչ կ'ընենք առտու։ Մեր ուտելիքը շատ կարեւոր է, ինչ տեսակ կ'ուտեմ, աս ուտելիքը ինծի ինչ կրնայ տալ, ինչ վնաս կրնայ հասցնել։ Մանաւանդ եթէ մարդիկ, որ կէսօրին, ըսենք, lunch break ունին, իրենց ճաշի ժամը, Հուրի, երբեմն կ'ուտեն, կ'ըսեն, ես ամէն օր որ կ'ուտեմ, ետքը քունս կու գայ եւ գործ ունի։ Է լաւ, մի ուտեր ատքան, այսինքն, եթէ գիտես որ ամէն օր կ'ուտես եւ ետքը քունդ կու գայ։ Պիտի ուտենք եւ պիտի գանգատինք։ Կեր։ Թէ պիտի ուտենք, թէ պիտի գանգատինք։ Բայց կեր, բայց ուրեմն պէտք է անդրադառնաս, որ ինչ տեսակ ուտելիք պէտք է ուտես, որպէսզի դուն քու այդ ուժդ պահես օրուան ընթացքին։ Ուրեմն ասոնք բոլորը կը վերադառնանք մարդը որքան ինքզինքին հետ այդ խօսելու, հասկնալու տրամադրութիւնը ունի, որպէսզի շտկրտէ իր օրը եւ իր կեանքը։ Բայց երբ որ ամէն մարդ մը ամէն օր նոյն բանը կ'ըսէ եւ կը գանգատի, պահ մը կը կենաս, լաւ, օքէյ, լաւ, մի ըներ, մի ըներ, մի ըներ, մի ըսեր, մի խօսիր, մի ուտեր, ուշ մի քնանար։ Ատոր համար պէտք է անդրադառնանք մեր առօրեայ կեանքը, մենք ինչպէս կ'ապրինք, եթէ մեզի կ'օգնէ, շատ լաւ։ Բայց եթէ մենք պէտք է փոփոխութիւններ, այսպէս նայինք, ուր պէտք է շտկրտենք, հոն է որ կ'ըսենք, այդ ռութինի ծուղակին մէջ չիյնանք, որպէսզի մեզի դէմ չաշխատի։ Նոյնն ալ փոքրերու պարագային, չէ՞, ինչպէս որ կ'ըսէինք, որ որքան պէտք ունին իրենք այդ յստակ առօրեայ մը, որպէսզի այդ խանգարումները նուազին, որտեղ պզտիկները կը խանգարուին փաստօրէն, եթէ յստակ ռութին չունենան, եւ մասնագէտներ յաճախ այդ առաջարկը կը ներկայացնեն եւ կը հարցնեն ծնողներուն, որ ինչ է իրենց առօրեան, ինչպէս կ'ըլլայ իրենց առօրեան։ Եւ հետաքրքրականը, Հուրի, ինչպէս որ ըսիր, սկիզբը մամաները որքան այդ ռութինին կարեւորութիւն կու տան, ժամը ժամին կը կերցնեն, ժամը 7-ին պէտք է լոգնայ, կը գրուի, բոլոր reminder-ներ, կամերաներ, հետո բայց ինչ կը պատահի չեմ գիտեր, կարծես միայն այդ առաջին տարին, չայպանենք, իրաւ, Աստուած օգնէ ծնողներու, եթէ մանաւանդ եթէ մամաներու մասին կը խօսենք, եթէ օժանդակող ալ չունին, տեղ մը հասկնալի է, չէ՞։ Ատոր համար է որ կը կարծեմ կողակիցներու այս պարագային, չէ՞, երբ որ եթէ իրարու պիտի չօգնէք։ Ահա, ատի հիմա շատ մեծ նիւթ է, Հուրի, որովհետեւ ասիկա մենք հիմա culture-ի մասին սկսանք խօսիլ, որ տղայ մը չի կրնար օգնել։ Յա, յաջորդ նիւթերնիս ուրեմն։ Այո։ Իրապէս, որովհետեւ նայիր, կան անշուշտ, հիմա ես կը տեսնեմ փոփոխութիւններ, բայց ընդհանուր առմամբ տակաւին ունինք աս հասկացողութիւնը, որ չէ, այո։ չէ, չեն կրնար, կամ ըսենք թէ, եթէ մէկը ըսաւ, որ իր տղան պնակ կը լուայ կամ բան, ասոնք շատ խանգարիչ բաներ են։ So, ատոր համար հոս, այո, կնկան միշտ աւելի դժուար է, ոչ թէ որ մենք հիմա ֆեմինիստի մասին չենք խօսիր, բայց կնոջ մը այո, մեր միջավայրի մէջ այդպես է, այո, իրապէս դժուար է, երբ որ կ'աշխատի, իր բոլոր պարտականութիւններուն պիտի հասնի, տունը կոկիկ պիտի ըլլայ, զաւակները, ճաշը եփած պիտի ըլլայ, զաւակները լոգցած, գործը ունի, կրնայ ալ ինքը կ'ուսանի եւ պիտի չգանգատի։ Այո։ Եւ այս բոլորը եւ պիտի չգանգատի։ Եւ եթէ արտայայտէ, կ'ըսեն կը գանգատիս։ Կը գանգատի եւ կամ արաբերէնով բառը կը գործածեն, չէ՞։ Այո։ Եւ մեր մէջ շատ կան, կը գնահատեմ բոլորին, մէկ առ մէկ, անոնք, որոնք աս chaos-ին մէջ ունեն իրենց կեանքին մէջ։ Լաւ, Յասմիկ, մենք երկար խօսեցանք, գիտես, 10-ին 20 կայ։ 10-ին 20 կայ արդէն։ Հաճելի էր նիւթը, ինչպէս միշտ, վերջին, այսպէս, խօսք ռութինի հետ կապուած, ի՞նչ պիտի ըսես մեզի։ Ես պիտի ըսեմ, որ ռութինը կարեւոր բան է մեր կեանքի մէջ, եթէ discipline բառը աւելի այսպէս ձեզի կը տպաւորէ, այսինքն discipline կը դնէ մեր կեանքին մէջ ռութինը։ Որոշ ուղղութիւն եւ կառուցէ այսպէս, այո, միտքը մարդուն։ Ուժ կու տայ, մեզի կ'օգնէ, որ մենք յաջողինք, մեզի կ'օգնէ, որ մենք մեր նպատակներուն վրայ կեդրոնանանք։ Կարեւորը մենք պիտի ստեղծենք այդ ռութինը, որ մեզի կ'օգնէ։ Չստեղծենք ռութին մը, որ մեզի կը խանգարէ։ Այսինքն ռութինը չունենանք, որ առտու սուրճին հետ անպայման սիգարեթ պէտք է ծխենք։ Օրինակ։ Որովհետեւ ասիկա կը հասկնամ, որ սովորութիւն է եւ այլեւս դժուար է, բայց չհամոզեմ ես ինծի, որ, «Օ, ես երբ որ սուրճ պիտի խմեմ, անպայման պէտք է ծխեմ»։ Հոն է, որ կը սկսի մոլի դառնալու սիգարեթին եւ ետքը կը հասկնամ, որ ատիկա ուրիշ պատմութիւն եղաւ, բայց սկիզբը, ամէն բան սկիզբը ունի։ Մենք կ'անտեսենք սկիզբը եւ ետքը հարցին առջեւ երկար բարակ կը խօսինք, լաւ, մէկ վայրկեան, եթէ ես ետեւ երթամ, գիտակից ուղեղս եթէ արթուն էր, այդ վայրկեանին որ սկսայ, հոն պէտք է անդրադառնամ, որ այդ ռութինը ինծի կոնտրոլ չընէ։ Շատ լաւ։ Բարի եկած ես, Յասմիկ, յաջողութիւն կը մաղթեմ քեզի։ Բարի օր կը մաղթեմ ձեր բոլորին։ Նմանապէս, մեր զրուցակիցն էր լայֆ քոչ Յասմիկ Դանիէլը։ Ծանօթացումներու թափթար։